Amin. Tapuk kama pertang yang atta, marede hita. Out na seribu hari ganda seringan risoarapi naik na sagogo mahenok mamuji debatotai Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanohon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori mangulu do binahen ni parsi hohotna marhapor siaon, alayang go dihalak parjahat dangadong hasonangan, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hupang idohami tuho, sailehon matuhami todi ni hasitongan dohot dame, asatakas subotohami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di partang yang atta bornginon, imana tarsurat di Amos bindu pitu, mamuka sian ayat 10, sahat rodi ayat 10 pitu. Tajahama marhite namar sikat soring. Dia lualuhon si Amasya si Amos turaja. Jadi disuruh si Amasya malim sian Betel suruhan nai tu si Jerobeam raja sian Israel ninnama marjehe-jehe do si Amos do pakho di tonga-tonga ni pinopar ni Israel dang tertaun tanoi hata-hatana sudiena ay songonon do di dok niam ikon mate Jerobeam marhiti-hiti podang jala ikon tarbot tu hambuangan yang go Israel sian tanona dungi di dok si Amasya ma tu si Amos laho maho ale paralatan maporus maho tutano Juda jala disimaho mangan sagu-sagu jala disimaho manuri range Alayang bos ni Betel unang bedegati manuraki ay hutah hutadian raja idoi jala hudulan ni haraja idoi. Jadi ninna si Amos ma mangalusi si Amasya dang nian panurira ngau jala dang anak ni panurira ngau halak parmahat doahu jala napa pungu-pungu parbueni hau atta jauh Dunia dibuat Jehovah maau sian nadu biru-biru jala didok Jehovah do tuau lau maho mengurangi dok pak baksoku Israel ope tangihom mahata ni Jehovah nimmudo dang jadi ho manurirangi do pak Israel
jaladang jadi pistik konomu hatam dopak pinopar ni si Ishak. Dibahani songonodo hatani Jehovah, marmaina do jolmam di bagasan huta. Jala maragian akka borum marhiti-hiti podang. Jala gio do tanoon marhiti-hiti ruci-ruci. Jala mate di atas tano nama mundo yang goho. Jala terbuat tuh buangan ya Israel siang tanah. Ido sahatna martua do na tu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari deh ita. Siang sude parulian na orgo sadahu patohu piup tokto Jesus Tuhanku harta na orgo nama ngatasi sudena atong takut Tuhan butuh hidup adana sakar sahun bagana nang star saya potong Tuhanmu nasono orang saya bantusi Tuhan modai nama utuh rohamu asa biar sasudemo gasmi takut Tuhan butuh hidup akala saya rasaona bagana. Martang yang mahita. Di batana sobahami di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus. Rodo hami tua dopamu di bagasan bornginon madok mauliate. Ala holong ni roham manotong di bagasan ngulunami. Lumobi di bagasan sadario di lehokodo gogo di hami. Dina mangula aka ulon nami namaragami. Adorang supahujuk kami saluhutna aka ulon nami di bagasan sadarion. Naing jumolo dipakulingi hatam na badia hami. Marhite partangyangan nami di bagasan bornginon. Asa hatami managabe ojahan ningulu nami. Laho patoguho kaporsyon nami mangihut toko. Dohot mangulahon lomoni rohami di bagasan ngulu nami. Marhite Yesus Kristus martangiang dohami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna dihamua manami dohotina nami. Lau songonima nang saluhutna ruas ni huria na hinaholonga di bagasan Yesus Kristus na mengikuti partangyangan marhite live streaming di bagasan Bornginon. Hatani dibata di tonga-tonga ni partangyangata di Bornginon, imana tersurat di Evangelium Markus bidu onom, mamuka maisian ayat sada sahatu ayat onom, tapahut-hut ma di bagasan rohata songonon ma hatana disi. Honalia Tuhan Yesus di huta Nasaret. Jadi hehema ibana siani lau tuhuta hagudanganna jala dihuton akka sisian nama ibana. Jadi jumpa hari Sabat
dipuka mangajari di perguruan, jadi longang ma rohani na torop na ubegesa akanin nama. Sia dia do itu ibana, jala hapistara dia doi na nilehon tu ibana. Ai ulaun hagugo odo hape pinatupani tanganna. Da ibana tukangi tubuh ni si Mariai, haha ni si Jakobus, Joses, Judas, doho Simon. Da dilabungta akka ibotona, jadi tergasi manasida mida ibana. Alai nina Jesus mamadok nasida, tung na somar sangap do panurirang yang go diluat hadog hagudanganna, dia kadongan na sabutuha dohot di bagasna. Jadi dang terpatupasa di si ulaun hagugoon, dukon ninanya pehon na tangan na tu otikalak na hasitan laho pamalum nasida. Gabilongang marohana ala soporsea nasida, laus diliati ma akahuta dinasaluati mangajari ido sahatna. Uriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Topik di bagasan partang yang ata di Bornginon, tetaplah menyuarakan kebenaran, manotong pajongjong hasitongan. Marhite topikon majauhon atau mengajak kita agar menyuarakan kebenaran di tengah-tengah hiruk pikuknya kehidupan saat ini. Dalam menyuarakan kebenaran tidak semudah yang kita bayangkan. Karena kita bisa menghadapi tantangan, kita bisa menghadapi penolakan, kita bisa menghadapi penderitaan, bahkan bisa sampai mengancam keselamatan kita. Tetapi bagaimanapun beratnya resiko yang harus dihadapi, sebagai orang yang percaya yang terpanggil untuk menyuarakan kebenaran yang daripada Tuhan. Dan itulah juga yang bisa kita lihat dalam firman Tuhan pada malam hari ini, di mana firman Tuhan memperlihatkan kepada kita bahwa Tuhan Yesus sendiri pun menghadapi penolakan atas pelayanannya di Nazaret tempat dia dibesarkan. Penolakan mereka atas dasar alasan latar belakang kehidupan Tuhan Yesus yang berasal dari keluarga yang sangat sederhana, yang berasal dari keluarga yang menyandarkan hidup mereka dari usaha Yusuf yang berprofesi sebagai tukang kayu. Dan bertitik tolak dari hal itu, maka warga Nazaret sulit menerima pribadi Tuhan Yesus yang sekarang sudah tampil sebagai seorang guru yang memiliki wibawa, yang memiliki kuasa surgawi. Apalagi kita lihat dalam firman Tuhan malam hari ini, ketika Tuhan Yesus berkhotbah dalam melakukan pengajaran firman Tuhan dan mengusir roh-roh jahat dan melakukan banyak tanda mujizat, mulai dari menyembuhkan yang sakit sampai kepada membangkitkan orang mati. Sebenarnya Bapak Ibu, sebelum Yesus pulang ke Nazaret, mereka sudah mendengar perihal pekerjaan pelayanan Tuhan Yesus di berbagai kota. Lumobi maditiki na mangajari Tuhan Yesus di perguruan UBG pangajarion ni Tuhan Yesus si longang doa kanatoro. Pola masih padohan nasida sama nasida sia dia do itu ibana.
Jala hapis taradia doina nilihon na tu ibana. Ai ulaun hagogo odia do hape na pinatupan ni tangan na. Lapatan na dihamua manginang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Pangajarion na pinatupan ni Jesus dang songon pangajarion ni akka si boto surat. Dang songon pangajarion na somal na pinatupan ni Tuhata Jesus. Molopola pangajarion na somal na pinatupan ni Tuhata Jesus mukis sahali dang pola longang akka na torop na adong ditonga-tonga ni parguruan ninun. Ido berengota na kigabe sa toki dolongang na toropi. Alemolo diudut ni turpuki nakin berengota madihamua manginang sa toki do hape halongangun ni akka na toropi ubege pangajarion ni Tuhata Yesus Kristus. Dung di boto nasida na tukang haudo Jesus anak ni si Maria dung tarjolba nasida dung takas dinatadda nasida akka anggini Jesus imana kidido di sisi Jakobus, si Joseph, si Judas, doho si Simon, pitor tata marohani akka natoropi. Mago malongang ni rohani natoropi, dung diboto hadirion ni Tuhata Yesus Kristus sahalak anak ni tukang haudo ibana. Gabe targasi manatoropi dung ditadda nasida isedo Yesus Kristusi. Gabi mago mahalongangan nani ida nasida sian hadirion ni Tuhata Yesus Kristus. Ternyata dihamuda mangdainang dada si ida kualitas hape akan atoropi. Alai boy berengota si ida rupa do hape nasida. Dihamuda mangdainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Karena rasa iri, karena rasa dengki sudah menutupi hati mereka dan membuat hati mereka dibutakan sehingga tidak mampu lagi mereka mengenal kealahan Tuhan Yesus dan mereka juga tidak bisa mengenal lagi kemesiasan Tuhan Yesus Kristus. Ternyata pengenalan mereka hanya sebatas sisi kemanusiaan. Karena Yesus sebagai anak tukang kayu. Ala nidu hape yang manginang. Ala latar belakang ni Tuhata Yesus songon sahalak tukang hau ibana. Gabe sudah donatoropi manada hamesiason ni Tuhata Yesus Kristus. Dang boy hape pakeo tapi kirata melaho manada Tuhan Yesusi di bagasan ngoluta. Molo tapake do pikirata ujung na boy do tubuh kekecewaan di bagasan ngoluta songon akan atorop di parguruani. Bahwa mereka menilai Tuhan Yesus dari sisi kemanusiaan manang sian segi pamikirion ni nasida ujung-ujungna gabe kecewa manasida. Ai anak ni tukang hau dope hape ibana. Gabe dang terjaloni natoropibe hamesiason ni Tuhata Yesus Kristus. Dari sisi kemanusiaan itu gabe mangabat nasida. Laho manada Tuhata Yesus Kristus lobi ubagas di bagasan ngoluni akka natoropinon. Dihamuda mangdainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Boy do masa nang tupartikyata si saunarion bahwa torop do nuaing jolma na marnida status ni sasahalak di tonga-tonga ni ngoluna. Manang di tonga-tonga ni parsaurata portibion jojo do hita marnida status sosial ni sasahalak di hamuna damang dainang. Boy do tabo jamitana alai dingga parangena alai aladang mardiha-diha ibana gabe suadong namanangihon. Malodo ibana jala burju
alay ala pogos, gabi suadong na manangihon ibana. Boido ala mamora ibana, hatana masipa begi-begion, nang pehatanay dang apala marlapatan. Ima boy na taida, di tonga-tonga ni parnguluata, di partikian si sonario di hamu amangina. Adong do heahu bege hami carita taringo tum, adong dua halak marga sihaan, ima sahalak marga sihaan namora, doho sahalak sihaan ima parbetja. Di sada pungwani ala siahan marga namorai ibana di dokma tapai mama jo sato kinate amat tasianu ninna olo ninna kanatoropinon ala di boto natoropi sangat berpengaruh ima siahaan namorainon gabe di pai mana sida do nang peleleng haroroni ibana tupungwani alay ala marga siahaan parbet caibana di sada pungwani di dokma ay si dope si paimota imadah amata sihan nyado ala di boto ibana sahala keluarga na sederhana nang napogos gabi tordido ma di tonga-tonga ni pungan dimulai ma madapoti mai ima boy na jot jupang di tonga-tonga ni ngulu ni hita hudok nakin sering orang melihat dari status sosial di tonga-tonga ni akaparsauran si ganupari. Alay di bagasan hata ni debata di bornginon di paingot bohita sotung masohot tita alanii. Bako ni nama maritahon hata ni debatado dihasogohon. Bako ni nama kajongjokon hati gora doho hasitongan boy do ibana dang dihalomohon halak di tonga-tonga ni nguluna. Ido nakikudok amanginang di pemula ni jamitai bahwa setiap orang yang menyuarakan kebenaran boido ditulak ibana. Boido dang dihalomohon. Bahkan boido ibana dihasogohon di bagasan nguluni ibana. Taida mana kinamanginang di tonga-tonga ni turpuk epistel tayate bahwa panurirang amos pun ditulak jala di palaudo ibana. Ima ala ni makatidakon hasitongan dohot makatidakon hatigoran ibana. Ujungna ditulak jala di palau ibana. Alay naing berengota sian ngolu ni tuhata Yesus Kristus dang ubal gahita sian tuhata Yesus ibana pe ditulak do di hatubuan na ala dang namora keluargana ala sian anak ni tukang haudo ibana maka Yesus ditolak di tonga-tonga ni hutana. Molotung peditolak hita ala ni hata ni debata, molotung peditulak hita manang dihasogohon laho mamaritahon hasitongan, sada do dipaingot sian hata ni debata di hita di bagasan bornginon sotung madele hita. Ikon lam margogo, jala ikon lam semangat dohita, laho mengajarhon hata ni debata. Ikon semangat dohita, maka jongjokon hasitongan dohot hati gorani di bagasan ganup ngoluta, manang di bagasan ulauta. Unang pola menet rohata di hamuna amanginang. Unang pola manarita hita, unang sudat hajongjong hasitongani tahajongjokod di bagasan ngolutaon, ditulak manang daung alay ikon hotdo barita honota hasitongani. Hotma hatahon akka nadinggan nasian Tuhani,
Sotung sudat tita makatahon nadinggan, makatahon hasitongan nasian Tuhani nangpe ditulak, nangpe sodijakon halak kita di tonga-tonga ni ganup akka ulauta. Ay di jo Kristus dohita songon akka naung pinilitna asa marhite na mangulahon dohot makkajongjokon hasitongan di tonga-tonga ni nguluta. Alanido dihamu amanginang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Bohado respon ni tuhata Jesus ditiki ditula kibana sian huta hagudangan na. Bahwa Yesus menunjukkan tidak ada rasa kecewa. Dang masoho tibana mamaritahon dang masoho tibana laho makatahon hatani debata. Ujung nagabe pangisi ni huta Nasaretdo nagabe luangan dang gabe parsidohot nasida majalo pasu-pasu ni debata nabinoan ni tuhata Jesus Kristus. Gabe dang tarpatupa ni tuhata Jesus be di tonga-tonga ni huta Nasaret tada halongangan na lobi ubalga. Alay holan na pamalum akan na marsahit nang sopat di patupa Jesus ido. Mujizat na binahen ni bana ima ala so dijakon ala nang ditulak hadirion ni tuhata Jesus di huta Nasareti. Ima ubahen toktongdo didok tuhita di bagasan bornginon ima marhite sotung parsidohot tita manulak barita nauli. Marhite manulak hata ni debata ala sudehita marnida rupa. Olo dututuhita marnida rupa, marnida akan napasahaton hata ni debata di tonga-tonga ni ngoluton. Asianui maunang mai ikon omma jojot dohita manulak akan na makatahon hata ni debata ala marnida rupa hita di tonga-tonga ni ngoluta. Dipaingot dang jadi si ida bohi. Sotung dosita songon si Tuan natorop di parguruan ni dihamua manginang na di huta Nasareti longang donasida satokin. UBG pangajarion ni Jesus alay ujungna gabe targasip na sida dung diboto keluarga ni tuhata Jesus Kristus. Dung diboto silsilah ni tuhata Jesus Kristus. Dung diboto isedo tuhata Jesus Kristus. Songon sahalak anak tukang haudo ibana ido bahen nakinan gabe ditulak ibana. Ima dipaingot tuhita dihamua mangina sotung gabe parsidohot tita manulak marita nauli ala si ida rupa hita. Ikoningotot tado dos dohita diadopan ni Tuhani. Argado sude jolma diadopan ni debata. Molo tungpe maribar godang ni hepengta. Maribar godang ni jabatata manang status sosial ekonomita. Alay anggo di jolo ni debata dosdo argata. Rap na tinopa jala na tinobus ni debatado hita di bagasan Jesus Kristus. Sotung marpakulik kita dohot marparange songon si ida rupa hita manang songon si ida bohi hita di tonga-tonga ni nguluta. Laos dipaingot mamusetu hita di bagasan bornginon asa tapaholang bakko na manulak hata ni debata songon pangisi ni huta Nasarati gabe luangan nasida di pasu-pasu ni debata. Gabe dang taruli nasida di pasu-pasu na binoan ni tuhata Jesus Kristus. Sotung di pamasa tuhata Jesus akka ulaun halongangan
dohot hagogo dihita. So tung so di pamasa Tuhani akatadda halongangan ala tatulak hata ni Tuhani di bagasan nguluta. Ala soradehita majakon hata ni dibata di bagasan nguluta. Ujungna dang dapot titabe halongangan dohot hagogoon ni dibata di bagasan nguluta. Alay halak na majalo hata ni dibata di bagasan bulus ni roha dohot di bagasan hapor siyaon. Ido nadapotan pasu-pasu dohot nadapotan haluaon. Alay halak na manulak hata ni dibata didok manakin dang tarpatupa ni Jesus di ibana halongani manang nang ditong-atongani keluargana. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan di bata para si roha jala pardinggan basa. Nunga dileho ko partikia dihami di bagasan bornginon. Dinakutangi ho kami hatam na badia. Dipakulingi hodo hami ganup akan ang pinilitmu. Asa makajongjokon hasitonga kami di bagasan ngulunamyon. Boy do tutu wado pihami hamaolon. Bahkan ditulak doho dihasogohon hajongjongon nami. Molo hu hajongjoko kami hasitonga ni digulmit ni ngulunami. Alayeli Tuhan pos dorohanami. Molo mardonga tokodo hami mangulahoni. Natau parguguam mudo hami digano paka ulaun. Ay tusido hami tarjo wali Tuhan akan na pinilitmon. Asa makatidakon makajogjokon hasitongani hami. Laos disungguli hodo ha porsyon nami di bagasan bornginon. Asa unang hutulak kami baritam nauli ali Tuhan. Jala unang si Ida rupa hami di tonga-tonga ni ngulunami. Ay dos do tutu hami di adopanmu rap na tinobusmu jala argado hami di adopanmu ali Tuhan. Asa hujako kami ma baritam nauli di tonga-tonga ni ngulunami. Asa dapotan hagugoon dohot dapotan las ni roha hami. Asima roha mali Tuhan pasu-pasu mahami di bagasan bornginon rap dohot baritam nauli. Ima nagabi o jahan ni haporsyon nami molo madalani akararining ulo nami jupa adong hamaulon. Alay hatam na badia gabi margugoy ho kami gabi mampu hami mamulusi ali Tuhan. Di bagasan bornginon buanon nami do ditangyang nami. Disude akaruas ni huriam manang didia penasida maringanat di bornginon. Toktong maho mangaramoti nasida. Tupahi jala pasu-pasu akan naniula ni tangan ni nasida di bagasan sadarion. Aido dalam mulahu manguduti ngulu-ngulu si ganupari. Jupa ado ngali Tuhan parsahito di pamatang ni nasida. Upasahatami tu adopanmu. Hodo paddaw ni bolon. Atong pasu-pasommu manasida marhite si panganon ubat doh akaparamedis. Asa marhite yali Tuhan tanggal sahiti siya pamatang ni nasida. Gabi marlas ni roha nasida lahu mamuji dohot pasangapon guarmu. Tarlumob yali Tuhan molo tungadong akaruas ni huriam na tongod di bagasan parukilon nuaing. Na memiliki kapergumulan di bagasan nguluna. Homa na madopang nasida. Memampukan nasida li Tuhan mangadopi akahamaulo ni ala na pinarguguan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ato kupasahatami ngulo nami tuho gonggo pamili Tuhan ditonga-tonga ni panggulmiton na namin namasa di bagasan partikyanon marhite pandemi virus corona asa donganam mo hamili Tuhan di na mamulusi. Tung suboy hami mardalan nanggo salaka anggo so mardongat toko hami ali Tuhan. Molotung pedi paingot to hami marhite akan namasay. Asa marsihoho do hami jala holam mga sahon haguguon na siya ko'y mahami tutu di bagasan ngulo namyon. Marhite guarnia na mu Jesus Kristus si palua hami martangiang do hami tuho. Amen.
Mari dehita. Sai horas jalan martua nasana hinokoni Hodok tongi utonoku Yesus nama luar Hosabindo loaku alani martua Naradeo amanaon Mga sahot padami Walohon amargugulhon Naruaholomoni Hototong ihutonoku Jesus na paluan Samindo loaku alani martua Puji-pujian mardongan hasangapon hamuliaon disobahon rohanami tuadopan muali debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus si hokop jala si palua hami nasai mangasi ihami nasai mangalehon partikian di hami boy hami madalani aka ari-ari ningo lunami sahatu ari sadarion di luaso hami mangula aka ulaw nami sian manugot niari di rupi hodo hami tutu Tuhan nang di bagasan bornginon laus di pasada ho hami marhiti-hiti parsauran nami di partangyangan na di patupa di tonga-tonga ni huriam nangakaruas ni huriam na patupa partangyangan di bagas nasidabe mauliati matuhan di hatam naung paingotok kami tutu godang dua kahamaolon godang dua katantangan na hubolu cami laho maka jongjokon laho macuarahon, laho mangulahon hasitongan di tonga-tonga ni ngulu namion. Alay hodo nagabi tiruan na macay arga di hami Tuhan. Marhiti-hiti ngulum nang pakkobasyon mo. Dang disudati akahamaulo ni tutuho Tuhan. Laho patupahon, lomoni rohani amay. Dang disudati pajuaan niya kajolma ho Tuhan, mangulahon na kanadinggani. Ajari hami Tuhan, nang ditonga-tonga ni ngulu nami, nang dia kapakkobasyon nami. Satia hami songoko na satia, di bagasan ngulum, mangulahon parsuruan ni amay. Atong tabay mahaporsyaon nami Tuhan marhiti, siyan panangihonon nami di hatam. Ay hatam do na paingotok kami siyan na manangi hodoro hapursiyaon. Jala panangi honi siyan hatani Kristus do. Lampar gogoy hami, manguduti ngulu nami, mga saho ko Tuhan. Ay argado hami diho. Ato ngali Tuhan pasu-pasu mahami, pasu-pasu nang akaruas ni huriam. Mulai siya na met-met sa hatu na magudang. Manang di dia bepe nasida Tuhan. Sayho na mangurupi, sayho na madongani, sayho na majuluani nasida, di saluhut akan nasinakapan ni roha nasida. Sayho na patulucho na kanadinggani Tuhan, nang dingolo niya karuas ni huriam saluhut na. Marulak loni utangnya ko kami Tuhan, nang akaruas ni huriam, na dibagasan parsahiton ali Tuhan.
Alahuboto hami hodo paddaw ni bolon jalan atuk do huasom. Laho pamalupon nasa ragam parsahiton. Nangakasakit na masa pakorhon ni virus corona. Nasay mamabah dope ditonga-tonga ni Portibion. Nang ditonga-tonga ni negara nami nang diluat namion. Hodo na hupangasahok kami Tuhan. Ay holak kodo marhiti huasom na tuk pamalupon nasa ragam ni parsahiton. Daonia karuas ni huriam, jama pamatang nasida. Lam tabay hapursiyaw nasida, nang pemasa parsahiton. Unang luas talpingulu nasida tu bagasan paddilian. Aliramoti mahapursiyaw nasida sa toktong, manatap dopak ko jalamang ido pangurupiyon nasiyakoi. Tuhan, akaruas ni huriam na dibagasan hagaleon lehon hagugoon na siyakoy ohodo mual ni nasa hagugoon Tuhan. Na dibagasan habot ni roha ho na mga puli na sida ay siyakodo haroruan niya pulapul na sumurong. Akaruas ni huriam na umajalo ka na din ka nakapasu-pasu siyako pasunggulhon paingot to Tuhan. Asalam si reprohana jala diboto madok mauliati tuho. Ato ngali Tuhan, nang ibagasan bornginope, hupasahat nami, nang bangso dohot negara nami, panggonggomi nami, lehon sahala na siya ko'y Tuhan, asa marsahala na sida mamikirhon na kanaduminggan, mabuan kesejahteraan di tonga-tonga ni bangso dohot negara nami, tarlumobi di masa-masa sulit, na masa nuaing na diadopi pamareta nami na kami pi Tuhan. Urupi ma pamareta nami, urupi na kami akan naginomgo manaman Tuhan asa sahata sa uluan. Laho patupaho na kanadinggan. Ditonga-tonga di bangso dohot negara nami nang ditonga-tonga ni ngulu nami. Pasu-pasu nang huriam nagabisi tindangi ho Tuhan ditonga-tonga ni Portibion. Pasu-pasu nang pakobasyon niya kanaposom. Lehon sahala dia kanaposom saluhut na samar sahala nasida. Macuarahon dohot mangulahon hasitongan di tonga-tonga ni Portibion. Ay hodo Tuhan. Na mga lehon gogo di hamiganup laho manguduti ngudu nami. Atong di bagasan bornginope hupasahat nami daging nang todi nami ala hodo na punahami Tuhan. Sa guru di hodo hami mangulo nang mati pihami. Atong digijang ni saluhut akapangiduan nami uras mahami sian dosa pangalosyon nami asa tamahami di hadapanmu. Holan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Laus tapasahat piliata marede hita. Lului hamu harajam ni debata Rabot hati gorana Tambahono nama odeku hamu Haleluya, haleluya Haleluya, haleluya Haleluya, haleluya
saluhutna. Tatangya ko mapiliat tau tuado pan ni di bata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gidjang. Hodo haroroan ni saluhut silo lehon nadingkan doho nasaw libasa na mauliutus. Pupasahatami masian na nilihom mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabewap na hustus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silo lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangidohod di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gidjang. Sabi norbadia maguarmu. Say Roma harajanmu. Sesaut malomoni roham di banua tongo songon na di banua gidjang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songo panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugiho tu pangujuna. Palua mahamisian pangaku. Ay hodo na puna harajau. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon sa liling ni liling na. Amen. Asini rohani tu hatta Jesus Kristus. Olong ni rohani di bata ama. Dohot persauran itu di purbadia ma. Namad dongani hita saluhut na. Amin. Amen. Amen. Shalom.